Axir merra fell-awen, ansuf yis-wen ɣer uḥric wis sin ijemɛen yid-wen di tedwilt tacerɛit i wass-a lexmis. Yid-wen armi d ttnaṣfa n wass, d win merra d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin. Ass-agi ad yili yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Axir lɛafiya, xir fell-awen. Ansuf yis-k a Ccix, nruḥ srid ad neṭṭef isawalen n srid-nneɣ. Ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radyu Tizi Uzzu, 26 22 90 41 44. Ad neṭṭef asiwel-agi amenzu, Lyas. Anwa neɣ anta i yellan akka yid-neɣ? Axir, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Faḍila, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, bɣiɣ ad d-fkeɣ kra iseqsiyen ma yella wamek. Yella wamek, Faḍila. Seqsi amenzu. Amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ qiraat al-adkar, adkar ṣṣabaḥ u lmasa, akked ṣṣuwar, zeɛma tisurtin, ɛla ḍahri qalb, deg wul. Ma ten-id-teqqareḍ zeɛma deg wul-im, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi, u est-ce que zeɛma al-adkar-nni ad d-tiniḍ akkenni yuḥṣinun, xas akkenni ur ten-tenṭiqeḍ ara zeɛma, xas akken deg wul-im i ten-id-teɣriḍ? Akked ma yella yeǧǧuz ad teɣreḍ livre-nni dɣa al-adkar, wina Ḥisn Muslim, zeɛma ayyam lɛada ccehriya. Anu llant daxel tisurtin yakk-nni, mais est-ce que nezmer ad ten-neṭṭef, ad ten-nɣer ayyam lɛada? Akked ma yella wamek ay tesɛiḍ tayammum, est-ce que akka am lwuḍu, trois fois ad txedmeḍ, zeɛma ad tesɛeddiḍ afus-ik ɣef wudem akked lmirfaqayn, neɣ abrid kan? Aseqsi aneggaru, bac ad tiniḍ deg uceyyeɛ-agi, les SMS, bac ad nessin yiwen bonne année neɣ ɛam saɛid, est-ce que yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Tanemmirt a Faḍila. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna, ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas, ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ad neṭṭef asiwel-agi nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir d rrbeḥ. Wa, ɣer ccix, xaf lawen tadabur. Axir. Lbuluɣ n teqcict, mi yewweḍ lbuluɣ bac ad tuẓem Remḍan, par exemple, est-ce que ama tesɛa lḥiḍ neɣ ɛlamat lbuluɣ kan? La deuxième question, c'est win yellan d asif n ufus-is ɣef nnesxa deg yal, yeɛni ḥaǧa n ixdem-itt netta yeggul belli xdimeɣ, acu lɛiqab-ines, yeɛni amek ay d-ini ccix, amek ay yexdem umdan? Ḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-inem. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, wis tlata, dima ɣer 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Ma yella usiwel, Lyas? Axir, axir a weltma. Axir. Axir d rrbeḥ. Alo. Yegzem usiwel, nesḥissef aṭas aṭas, nessaram weltma-tneɣ ad d-tuɣal i tikkelt nniḍen. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣer 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Lxir, Fatiḥa seg Ɛezzugen. Merḥba yesma Fatiḥa, seqsi. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix. Acu ara d-yini deg lɛibad yettbeddilen akked lweqt-agi? Yerna ḥessu-d i wudem n Ṛebbi. Xaṭer am d-iniɣ nekkini yiwet, amek ara m-d-iniɣ, beddlen akk lɛibad fell-i xaṭer d tigellilt. Tfehmeḍ a weltma? Am d-iniɣ lḥaǧa nniḍen ad n-yedɛu, nekkini ddeɛɛuɣ-asen s lhedyan. Ten-id-yehdu Ṛebbi lɛalamin. Ncallah. Ayen yaḍen, ma tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ numéro n Docteur Bouizri. Sima ɛla kulli ḥal, jazihum Ṛebbi s lxir, kif kif-iten akk. Tanemmirt, Fatiḥa. Qqim-d akka ɣer berra usawaḍ deg urfiq-nneɣ Lyas. Neɣ ad nerr qbel ɣef useqsi amenzu, Lyas, neɣ ad neṭṭef asiwel nniḍen, ur ḥṣiɣ ara. Dima 026 22 90 41, 026 22 90 44, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir. Axir. Axir a gma. Bɣiɣ kan ad kem-steqsiɣ a weltma. Anɛam. Nekkini sɛiɣ axxam. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ, sɛiɣ cwiya les travaux, mais xuṣṣeɣ cwiya n yidrimen. Umbeɛd ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ruḥeɣ la banque neɣ xaṭi. Daweḍ akridi akka. D aya, c'est tout. Tanemmirt a gma, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima deg Lyas, ɣer sin waṭṭunen n tilifun Radyu Tizi Uzzu, 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Lxir. Axir a weltma. Ma yelli lɛebd yemmut, mi ara yeksu. Anɛam. Ma wid yettlusun taqendurt daxel. Qqaren-as ilaq ad tesselseḍ tabɛaḍt tqendyar, ma bac ad neksu. Anɛam a weltma, ɛawed iseqsiyen. Bnadem ma yemmut, yemmut bnadem, ad tessirdem, ad tkefnem. Llan wiyaḍ qqaren-as ad s-nernu bɛaḍ tqendyar daxel. Mbeɛd ur rekfen. Yeɛni ass-nni n 3 ayyam, xeddmen-as lmelḥ yakk d ṭṭimt sufella n uẓekka. Timẓin. Timẓin d lmelḥ. Timẓin d lmelḥ, sufella uẓekka. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ad nruḥ srid a Lyas, wa ad neṭṭef asiwel aneggaru deg uḥric-agi amenzu, ad nerr f iseqsiyen-agi. Neɣ d aseqsi wis setta, ɣer 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Axir a weltma, nekkini yiwet seg Uẓeffun. Merḥba yes-m, aseqsi-m. Bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi. Anɛam. As-tiniḍ i ccix-nni, atan isellem Ccix Burbiya a weltma, tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi. Anɛam, anɛam, am nessel. Nniɣ-am. Nniɣ-am, ad as-tiniḍ i ccix. Anɛam a weltma, efk-d aseqsi. A tin zeɛma yeggulen ɣef ci ḥaǧa. A tlinin zeɛma nti, umbeɛd i t-yeḥnet. Yaxi kan? Anɛam. Ih, akkagi. Ṭayba. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, ccix, setta iseqsiyen, nruḥ ar useqsi amenzu. Weltma-tneɣ Faḍila tefka-d sin iseqsiyen, nek qiraat l-adkar, win yeɣran l-adkar ṣṣabaḥ u lmasa, nek qiraat baɛḍ ṣṣuwar ɛan ḍahri qalb, nek ma yeǧuz ad teɣreḍ i ayyam lɛidda, lɛada ccahriya, ad tefka-d aseqsi ɣef ttayammum. بارك الله فيك يا نوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, tazwara, aseggas-agi, ncallah, ad d-yawi lxir i tmurt n Lezzayer merra. Ncallah. Yeɛni, i temnaḍt n Leqbayel, ncallah. Ama aseqsi amezwaru n Faḍila, tenna-d ɣef ladkar. Nekk yeɛni, laǧer, nesɛa nefs laǧer, nefs laǧer, ma t-id-ɣreḍ akka, ma yili deg wul, neɣ iɣer-ten-id yiwen akka. Ma yebɣa-ten-id iɣer deg wul, iǧuz, kif kif. Ma iɣer-ten-id akkagi, yeɛni, as-nissel, netta, yeɛni, mačči s uẓaf, iǧuz, yeɛni, Rebbi yenna-d, yeɛni, lɛebd ad d-iḍekker Rebbi subḥanu, ama di sser, ama xufyatan. Akka i d-iḍekker ɣef lmuminin, ula d taẓallit, tella taẓallit i d-ifka Rebbi di lǧehr, am lmeɣreb akked lɛica, akked ṣṣbeḥ, ifka-d taẓallit n sser, akkagi, وهي صلاة الظهر والعصر. Waladkar, yeɛni kif kif, ladkar d-iḍekker lɛebd Rebbi subḥanu, yeɛni deg wul-is, bla ma yesla-as ulac ma s-isellen, adkar n ṣṣabaḥ, adkar n lmasa, neɣ d-iḍekker Rebbi uqbel ad yeṭṭes, mačči ara ma slan-as medden, wagi, yeɛni, yeǧuz, u laǧer-ines, yeɛni, kamilan, ad yawi laǧer kamil, u Rebbi ad t-yeḥfeḍ, ncallah. Ama ladkar n ṣṣbeḥ, ama ladkar n tmeddit. Idan, weltma-tneɣ, yeɛni, ad tɣer, Faḍila, ulac uɣilif fell-as. Aseqsi amezwaru. Wis sin, tehder-d ɣef ladkar-agi dɣa daymen, hal tara, yeɛni, yeǧuz ad tent-tɣer tmeṭṭut ma tili deg ussan n tarda, anda tili di lɛada-ines. Neẓra nekkni acu ur yeǧuzen ara ɣef tmeṭṭut, ur yeǧuz ara ad teẓẓal, ur yeǧuz ara ad tuẓam, ur yeǧuz ara ad teṭṭef nnesxa, tigad-agi ma tili di lɛada, ur ǧuzent ara. Walakin ad d-tedker isem n Rebbi subḥanu, ad d-tini subḥan Allah, ad d-tini astaɣfir Allah, Allahu akbar, la ilaha illallah, yeɛni listiɣfar, dduɛa, wigad-agi irkulli ar akk imusnawen iǧuz. Ulac akk lxilaf, yeɛni, di temsalt-agi ar imusnawen. Yeǧuz, yeɛni, i tmeṭṭut ay yilin di lɛada, i wakken ad d-tedker Rebbi, ad testeɣfer, ad tedɛu i iman-is, tedɛu i uxxam-is, i twacult-is, ulac fell-as. Wagi wis sin. Aseqsi wis tlata, tenna-d ɣef ttayammum. Ttayammum, Rebbi yefka-t-id di Lqur'an Lkarim, anda yehder-d ɣef lɛebd yilin d amsebrid, ur yufi ara aman, neɣ yehlek, yella d amuḍin i yella, neɣ ur yezmir ara ad yessexdem aman, wigad-agi irkulli d lḥalat anda i tezwara Rebbi subḥanu yeqqar-d, yeɛni, yeǧuz i lɛebd i wakken ad yetyammem, u ttayammum Rebbi subḥanu ibeyyen-d acḥal acu ad netyammem. Yeḥḍer-d, yeɛni, ɣef lwajeb-ines, yenna-d: "Famsaḥu biwujuhikum wa aydiyakum minhu." Yeɛni, udem, yeɛni, ad tmesḥeḍ udem-ik, ad ternuḍ ifassen-ik. Ifassen-ik, mačči almi, yeɛni, ifassen kan ukessar-nni kan, mi qqaren akkagi tura. Lima, mačči arma d ikessawen irkulli, winna d kan ṣṣuḥaba i t-id-irnan, nnan-ak yelha ad t-id-yernu yiwen ad imseḥ ifassen-is alamma d lmarafiq. Walakin yeɛni di lḥadit neɣ di l'aya, ifassen mačči alamma d aksawen irkelli. Ama acḥal iberdan, abrid amezwaru ad tserseḍ ifassen-ik ɣef uẓru, matalan ma yella d aẓru, neɣ d lqaɛa, neɣ d akal, ad tekkseḍ ayen i d-iɛellqen fell-asen ma yella d akal, ma yella d aẓru, atan ulac ayen illan, ad tmesḥeḍ udem-ik, tamezwarut, ad ternuḍ ifassen-ik mi d-nenna, ad ternuḍ ad tserseḍ ifassen-ik wis sin iberdan, akka i d-nnan lfuqaha i d-yennan akka, ad ternuḍ ad tmesḥeḍ udem-ik yiwen ubrid, u ad ternuḍ ad tmesḥeḍ ifassen-ik yiwen ubrid. Yeɛni acḥal d-nufa? Sin iberdan, mačči tlata, netta tenna d sin. U ma yella txedmeḍ yiwen ubrid, tani, ar imusnawen iǧuz tayammum yeṣḥa. Akkagi yeɛni i yella tayammum. Aseqsi wis rebɛa, tenna-d ɣef SMS, tenna-k ma ǧuzun. Ǧuzun, yeɛni wakken ad tessirimeḍ, ad trebḥeḍ aseggas ajdid. Ad trebḥeḍ, neɣ ad sen-tiniḍ i medden, ncallah ad d-yawi lxir. Nekkni neẓra belli wagi d amezwaru, yelha ad nfaṛes tagnit-agi, u ad d-nini mačči, yeɛni d liḥtifal-nni akin, yeɛni ad tessirimeḍ lḥaǧa yelhan i yiwen, mačči walu fell-as. Tenna-d ad s-tiniḍ aseggas-agi, ncallah, d aseggas amerbuḥ, d aseggas ad d-yawin lxir. Wagi iǧuz, yeɛni, ula ma yella mačči kan ass-agi, iǧuz azekka, iǧuz 12 yennayer, asmi ad d-yas kif kif, ad d-yas awal Muḥerram, d asirem. U Rebbi di aṭas n l'ayat iqqar-d awal yelhan, deg akka, di aṭas n l'ayat iqqar-d: "وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن". Yeɛni, ini-as i lɛibad-iw, wagi d lxiṭab i nnbi ucbiḥ, ini-asen i lɛibad-iw ad d-inin lkalima yelhan. Di l'aya nniḍen: "وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا". Rebbi yecreṭ fell-aneɣ faqat awal ad yili d awal yelhan. Ma yella d awal yelhan, ad tessirimeḍ i lɛibad, d dduɛa, en quelque sorte, ulac fell-as, yeɛni, annect-agi, ulac walu fell-as. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ tefka-d sin iseqsiyen, ma nettat a ccix, nniɣ, amek ad neɛqel taqcict akken tebleɣ, ɛlamat lbuluɣ, nniɣ, aseqsi wis sin ɣef win ad yeggallen ɣef nnesxa, nniɣ, ḥukm ccreɛ di temsalt-agi, acu n lɛiqab-nnes? Naɛam, tamsalt yeɛni n lbuluɣ di ccreɛ d lɛalamat. Akkagi i yella, mačči d ssin, mačči d leɛmer, d lɛalamat. Mi d-banent lɛalamat n lbuluɣ, ama tmeṭṭut ama urgaz, yeɛni uqcic, ad d-nini yebleɣ. Tameṭṭut tefka-d lɛadda, yeɛni anda ttafqen akk lɛulama fell-as, wahiya ma tili, yeɛni tusa-d umuqan lɛada cehriya, yeɛni tuɣal ad tili tameṭṭut ur zeddiget ara, tagi baliɣ. Tagi ilaq, ma yella d Remḍan ad tuẓamit, ma d taẓallit ilaq ad tẓallit, ur tettaǧǧa ara, ad tuɣal mukallafa, am yeqqaren lɛulama, ad yuɣal lɛebd-agi mukallaf. Ad yuɣal, yeɛni, ukayen ad yexdem, ukayen ad d-yini, ukayen, yeɛni, iṣerref, ad yuɣal mes'ul. Ad yuɣal il est responsable à Rebbi subḥanahu, mukallaf. Idan, tagi d lɛalama akk tameqqraḥat i d-ttaken imusnawen, teqcict. Idan, ma yella yetأxxer ddem-agi, lɛulama ttwalin lɛalamat nniḍen, neɣ ttwalin kadalika leɛmer-ines, xaṭer yezmer yetأxxer li sabab min al-asbab, rubbama ad yili d aṭṭan, ad yili d lehlak, ad yili akka. Walakin lɛalama, yeɛni i yellan di tcerɛit, d tagi lɛalama i d-nenna akkagi. Aseqsi wis sin a ccix, tenna-d weltma-tneɣ, aseqsi wis sin i d-tefka, tenna-d win ad yeggallen ɣef nnesxa. Win ay yeggallen ɣef nnesxa, wa d anu ad yesgiddeb, tenna-d ad yili yeggal u yesgiddeb-d, wagi, yeɛni, amek yeqqar tura, sin n lmeɛṣiyat. Snat, iɛemmed, snat n lmeɛṣiyat. Axaṭer ukan tugganin ad d-teggalleḍ ur tesgiddbeḍ ara, wagi ad d-nini yeḥnet. Wagi yeḥnet am useqsi-nni i yellan, yeɛni, testeqsa-d yiwet fell-as aneggaru. Wagi ad d-nini d lɛebd ma yili yeggul, mbeɛd iwala ur yezmir ad yexdem acu i d-yenna, ad d-nini yeḥnet. Tagi tesɛa lkeffara, u Rebbi ad itub fell-as, ad nuɣal ar ɣur-s rubbama. Walakin muqar n lɛulama lyamin lɣamus. Lyamin lɣamus-agi, semman-as lɛulama lyamin, axaṭer-nni d tugallin, ma teggalleḍ qqaren-as lyamin s taɛrabt, lɣamus axaṭer Rebbi ad t-yessissen, amek ara qqaren, ad t-yessekcem ar times yawm lqiyama. Ɣamus yaɣmisu bihi, wa ɣamasa bih, naɛam, akka. Ad yekcem, axaṭer yeggul, yeɛni s isem n Rebbi, neɣ s tektabt-is, neɣ s nnesxa, u yesgaddeb. Tagi min lkabair. Ad tuɣal min lkabair, axaṭer illa aggalli-is, illa Lqur'an daxel-is, u illa asgiddeb daxel. Yexdem taɣawsa yenna-d ur tt-xdimeɣ ara. Naɛam, ula qara, ula qara akka, ula qara. Yezmer ur yettgall ara, ur yessexdam ara nnesxa, xaṭer wagi d awal n Rebbi muqaddas, d awal ula qara tessexdmeḍ kan kagi. Rebbi yeqqar-d: "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم". Yeqqar-d, yeɛni, ur qara tessexdameḍ isem n Rebbi l-Aɛla l-Ɛaḍim, neɣ awal-is di kul lḥaǧa, u s lxuṣuṣ ma yili ad tesgiddbeḍ. U Ṛṛasul ucbiḥ yeqqar-d: وكفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع كذبا. Anda nniḍen, yeɛni, إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار. Yeqqar-d balakut ad teskiddbem. Wagi ma yella ur teggalem ara, balakut ad teskiddbem. Ama ad teskiddbeḍ, ad ternuḍ ad teggalleḍ, u ad txedmeḍ nnesxa, tigad-agi, ma d-tiniḍ tlata tberkanin ɣef tikkelt. Tura acu ilaq ad yexdem yiwen? Ur yesɛi lkeffara. Tagi mačči d lkeffara. Lkeffara ma yili, xaṭer tdipasa lkeffara. Lɛulama, lkabair, tdipasa takeffart. Ɣef ayɣer? Xaṭer atan nenna-d, yiwen iɛemmed. Ma yella iɛemmed, idan acu yexdem? Ad itub ɣer Ṛebbi subḥanahu. U Ṛebbi subḥanahu di layat nniḍen aṭas i d-iqqar: إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة, yeɛni win ixedmen ssu u yeẓra, yak akka, ad tuben ɣer Ṛebbi, ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. Ṛebbi subḥanahu يتوب عليهم وكان الله عليما حكيما. Ṛebbi yenna-d wigad-agi ixedmen sseyyia belǧehl, yeɛni ɛemden akka, sɛan ttawba ɣer Ṛebbi subḥanahu, ur sɛan ara i wakken ad yiysen. D layat nniḍen: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ṛebbi subḥanahu, tawwurt n ttawba daymen neqqar-d akka, wagi mačči d awal nekk i t-id-yennan, d awal n Ṛebbi subḥanahu, ad tettub, ad testeɣfer, ula nekk i d-yennan ad tṣeddeq, tuẓam kra wussan, Ṛebbi ncallah ad itub fell-as ncallah. Aseqsi wis tlata, ccix, deg usiwel i d-neṭṭef, weltma-tneɣ Fatiḥa, tenna-k ɣef lɛibad yettbeddilen, tenna-k nekkini aṭas i ibeddlen, aṭas lɛibad i ibeddlen fell-i, tenna-k axaṭer d tigellilt. Neṣṣaḥ tagi d tamsalt amek i qqaren dagi tura, d yiwen lmefruḍ, yiwen ma yella Ṛebbi ass-agi ur t-id-iɣni ara, azekka yeɣna-t-id. Yak akka, ilaq ad yissin lfeḍl n Ṛebbi subḥanahu. Ma yella yefka-yas-d cci, yefka-yas-d lesɛaya, lmefruḍ tamezwarut ad d-immekti wigad ur yesɛan ara. Ad iruḥ ar ɣur-sen, ad iṣeddeq, u Ṛebbi subḥanahu yeqqar-as i Nnabi صلى الله عليه وسلم, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella d lfaqir. Yenna-yas, yeɛni Ṛebbi subḥanahu yufa-k-id d ameɣbun, ur tesɛiḍ ara, ثم أغناك الله عز وجل. Mbeɛd mi tekfa tasurt, yenna-yas: فأما بنعمة ربك فحدث. Ṛebbi yefka-yak-d nniɛma, tura nniɛma-agi ilaq ad d-tban, ilaq ad truḥ ar wigad ur yesɛan ara, ad sen-tefkeḍ, teẓer ɣur-sen. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم mi yettwali lfuqara, akkenni yeqqar-d lfeqr-agi, yeɛni, laẓ ur yelha ara, walakin yeqqar-d اللهم احشرني مع الفقراء, i wakken ad iqerreb ar ɣur-sen, iḥemmel-iten. Yeqqar-d: a Ṛebbi, nekkini ma yi-d-tceggɛeḍ yawm lqiyama, ceggeɛ-iyi-d gar imeɣban, ad iliɣ akked-sen. Akken ur yelha ara laẓ, wala yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الفقر. Yezmer ad yini c'est une contradiction. Non, c'est pas une contradiction. Yebɣa ad d-yini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettaẓ ar ɣur-sen, iḥemmel ad yili akked-sen. Axaṭer imeɣban llan di kul lweqt, kul, yeɛni, zzman llan. Wa ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella iḥemmel lmasakin, iḥemmel lfuqara, yettaẓ ar ɣur-sen, u daymen Ṛebbi yettedkar-iten-id di ṣṣadaqa. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Daymen d imezwura ula di Lqur'an Lkarim. Amek keččini d ineslem ad tetkebreḍ, ad tuɣaleḍ ad tbeddleḍ udem, u Ṛebbi iḥemmel ara wigad yettbeddilen udem. Axaṭer wigad llan yettbeddilen udem di zzman-ines d lmunafiqin. Ṛebbi la isemma-yasen lmunafiqin. Ur yelha ara ad yili yiwen yesɛa nnifaq-agi, ad yili akka, ma ad ibeddel. Ilaq ad yeqqim amek yella kan. Ula ad yettkebbiren tani ɣef lxelq-ines, lekber, ur yelha ara. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar deg yiwen lḥadit: من كان في قلبه مثقال حبة خردل من كبر لن يدخل الجنة. Win yesɛan lekber, ur ikeččem ara lǧennet. Di laḥadit nniḍen aṭas, aṭas, aṭas i d-iqqar belli الكبرياء ردائي والعظمة إزاري ومن ينافسني في إحداهما قذفته في النار ولا أبالي. Win yesɛun lekber-agi, ad yuɣal ad yettkebbir ɣef medden, yenna-yak wagi yawm lqiyama tḍeqqreɣ ar ǧahennama, ur ttwaliɣ ara, yeɛni, ma yella, yeɛni, suter-iyi-d, axaṭer yettkebbir ɣef lɛibad-inu. Idan, lmumen ilaq ad yili mutawaḍiɛ, u Ṛebbi yehder-d fi Lqur'an Lkarim: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yehder-d ɣef lɛibad-ines, yeqqar-d d wigad, yeɛni, mutawaḍiɛun, d wigad, yeɛni, ur sɛan ara sin udmawen, d lɛibad, yeɛni, ttaẓen ar imeɣban, iḥemmel lmasakin. Aseqsi wis rebɛa n gma-tneɣ ccix, neṭṭef-it-id, yenna-k, sɛiɣ axxam, lameɛna yesɛa cwiya leqdic deg-s, yesɛa les travaux, yenna-k ma yeǧǧuz ad d-yawi kridi wakken ad ikemmel axxam-agi. Tura, daymen aseqsi-agi n yidrimen n ukridi, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ yiwen mubacaratan yeǧǧuz, akkagi, wa illa neɣleḍ. Xaṭer lḥaǧa akk ay yilin yesɛa deg-s rriba-agi, muqan rriba-agi, muḥerram di lislam. Donc, nwali kul lḥala s lḥala-ines. C'est-à-dire, chaque cas son cas. Ma yella lɛebd-agi d axxam-is, zedɣen warraw-is daxel, ulac ansa d-yerḍel, iwala akk wigad i s-ittilin, wigad i yessen, ur yezmir ara. U d axxam, d ḍarura. D ḍarura, ilaq ad iɛic n uxxam. Wagi, yezmer s yini yiwen, yeǧuz ad d-tawiḍ azal i ilaqen, i wakken ad tkemmleḍ axxam-agi-inek, axaṭer min bab ḍarura, ur tettḍeyyiɛeḍ ara tawacult-ik, ur tettḍeyyiɛeḍ ara dderya-inek, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayen ilaqen kan, ad tkemmleḍ, umi qqaren ḍarura n uxxam-nni. Mačči i wakken ad tkemmleḍ fini mliḥ tu, ad txedmeḍ ayen ilaqen deg-s, wagi aql-ik min bab ḍarura. Ḥaǧa nniḍen ad t-ixdem s leɛqel, yiwet yiwet. Wagi akka i as-nini. Teqsiwt 5, weltma-tneɣ tefka-d sin iseqsiyen, nekk lɛebd ma yemmut, qqaren-as ilaq ad s-run taqendurt daxel qbel ad s-run lekfen-nni a ccix. Aseqsi wis sin, akka s wis tlata, s wis tlata mi yemmut, ma d yemmet lmeyyet-nni, yenna-k ttarran-as ɣef lqebr-is, yenna-k ttarran-as timẓin d lmelḥ. Ṣṣeḥ, tura tamezwarut, tenna-d lekfen. Lekfen i d-iweṣṣa Nnbi ucbiḥ. Yusa-d di lḥadit, ur d-yusi ara di Lqur'an Lkarim, neẓra lɛebd ma yemmet min lwaǧibat i yesɛa ineslem fell-as, lwaǧeb d lḥeqq n lmeyyit, win i yemmten, d lḥeqq-is i wakken ad t-nekfen. Ad s-nexdem lekfen, u lekfen, lqaɛda yella amek i neẓra, nekk lqaɛda yella xir. Wagi min ccuruṭ lekfen. Ur nettxiḍi ara, yeɛni, ula qad yili d llebsa, justement. Ula qad yili lekfen, ala win ay yemmten d ccahid i yettwameḍlen akken. S iceṭṭiḍen-is akken. Winna d lekfen-ines, Ṛebbi yebɣa ad t-ikerrem i wakken yawm lqiyama ad t-id-iceggeɛ akken. Amek yemmuten, am ccuhada yemmuten di lweqt n tura, akkagi akken i ten-ttemḍalen, ugad-agi neɣ di lweqt n Nnbi ucbiḥ, ugad-agi d lkarama n Ṛebbi sebḥanu akken i ruḥen. Ma yella d lɛibad nniḍen merra, wagi d lekfen ilaq ad s-nerr, mačči d taqendurt, mačči d lḥaǧa nniḍen, yeɛni, akkagi i yella. Ma yella d lɛadat nniḍen, tigi-agi d lḥaǧa ur yellan ara di tcerɛit. Ama tacerɛit, d lekfen, ad s-nekfen d acebḥan, d amellal, yezmer ad tenneḍ akkagi tlata iberdan, tzemreḍ ad tenneḍ xemsa iberdan, yeɛni bi ṭariq lwitr, akkagi i yella. Ad iruḥ akken i Ṛebbi sebḥanu, tani ccbaḥa, lḥaǧa-agi umellal, daymen lḥaǧa yelhan, ama d-tiniḍ wagi ul-is d amellal, wagi ixdem ala lḥaǧa yelhan, wala rubbama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel aṭas, aṭas acebḥan, armi i d-iqqar, wagi daɣen d ṣṣifa yelhan, ur yettbeddil ara daymen ayen yellan deg wul-is i d-yettbanen di lefɛayel-ines. Afagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel amellal, armi d-iqqar, yeɛni, اجعلوه في آخر، yeɛni, lḥayat-nwen, fi lkafan, fi kafanikum, اجعلوه الأبيض، yeɛni. Akkagi i ilaq ad imḍel yiwen. Ama lɛadda-agi, 3 yyam, neɣ 5 yyam, neɣ 7 yyam, ad tawiḍ timẓin akked lmelḥ sufella n uẓekka, wagi ula di ccreɛ, yeɛni ulac acu ad txedmeḍ i uẓekka. Au contraire, yella dduɛa, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-asen, ma tekfam tmeḍlem i lɛebd, dɛum-as Ṛebbi s ṛṛeḥma u lmeɣfira, amek i s-yenna yiwen ubrid, yenna-as, ادعوا لأخيكم و yenna-as, ادعوا dduɛa, yeɛni ṣeḥḥan, وأخلصوا له الدعاء فإنه الآن يسأل. Ini-as atan tura Ṛebbi ad t-iseqsay, dɛum-as i wakken Ṛebbi ad t-itebbet deg iseqsiyen, ad t-iseqsi lmalak deg uẓekka-ines, i wakken Ṛebbi ad t-itebbet, ad s-isemmeḥ, ad s-iɣfer ddunub-ines. Akkagi i yella, ma d lɛadat-agi irkelli, u rubbama ur ṭurrunt ara, ma yella d nniya, wakken, amek i d-qqaren kra, d ifrax ad d-asen ad ččen kada, kada, ad yawi laǧer, ncallah ad yili d nniya-agi, ncallah. Ncallah, aseqsi wis setta, ccix aneggaru, deg uḥric-agi amenzu, i d-neṭṭef, inna-k weltma-tneɣ, win yeggulen ɣef tɣawsa yeḥnet. Tagi nezwar tezgina fell-as, nenna-d belli win yeggan ad iḥnet, wagi, Ṛebbi subḥanu, yeɛni, yehder-d fell-as, yenna-ak, zik, d lkeffara i yesɛa, ad ma yeggal, ad teggaleḍ ɣef lḥaǧa ad txedmeḍ, mbeɛd ur tt-txeddmeḍ ara, neɣ ad teggaleḍ ɣef lḥaǧa ur tt-txeddmeḍ ara, mbeɛd ad tt-txedmeḍ, wagi ad d-yini yeḥnet, wagi yeḥnet, yesɛa muqan عقد على قلبه, lmeɛna-s icudd tugallin-ines, ɣef annect-agi qqaren-as yeḥnet, حنث di taɛrabt. Acu yesɛa? Yesɛa lkeffara. Lkeffara amek i d-tusa di Lqur'an Lkarim, tamezwarut, تحرير رقبة. Wagi ulaḥedd di lweqt-agi, zik i wakken Ṛebbi ad ilibiri muqan iklan, daymen ibeddu s-is. Ulamma d ddenb amecṭuḥ ad txedmeḍ, tamezwarut, ad tlibiriḍ un esclave. Wagi i wakken Ṛebbi ad ikkes lɛadda i yellan di lweqt-nni, di zzman-nni n lǧehl, d lǧahiliya, ur yelhan ara, i wakken medden ad fken tilelli i yimdanen, i wakken ur znuzun ara, ur ttaɣen ara imdanen. Sɛan lkarama, u Ṛebbi qal: ولقد كرمنا بني آدم. Tagi d tamezwarut, tura lḥeddit tagi. Tis snat, Ṛebbi acu d-iqqar, iqqar-d إطعام 10 مساكين أو كسوتهم. Yeɛni, ilaq ad tesseččeḍ 10 imeɣban. Ad tḥewṣeḍ akkagi 10, kul ass, matalan, yiwwas d ameɣbun, wayeḍ ameɣbun nniḍen, akka alamma tessawḍeḍ 10 imeɣban. Ad tesseččeḍ 10 imeɣban. Wagi win ixeddmen, win yesɛan, amek i qqaren akkagi tura, idrimen, yezmer ad yessečč, neɣ yezmer ad ten-yessels llebsa kadalika, walakin tuččit rubbama i yerxisen, yiwen i isehlen fell-as, ad iwali akkagi un plat, amek i qqaren, ama 7000, 8000, ama d 10000, lɛulama, ɛla ḥsab ayen i yessečč netta, yeɛni amek i qqaren akkagi, من أوسط ما تطعمون. Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, ni am umerkanti, ni am umeɣbun, juste milieu, akkagi, lɛulama nnan-d 10000 à peu près, yezmer, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yiwen ad ten-yefreq akkagi, kul ass yiwen n umeɣbun, alamma yekfa-ten. Ma yella ur ixeddem ara, neɣ ur yesɛi ara, neɣ d ameɣbun ula d netta, ad yuẓam 3 ayyam. Wali mliḥ, aṭas aṭar-nni fettun mubacaratan, ad k-yini ad tuẓameḍ 3 ayyam. Wagi d leɣlaḍ, yuku gad ad ttɛeddin seg ɛla kulli ḥal lmacayix. Daymen, yeɛni, ttwehhin-d fell-as, yeɛni, ttdekkiren-d i wakken ur nettɣlaḍ ara. Idan, taseddart taneggarut, amek i d-tenniḍ, dagi ur yezmir ara, neɣ ur ixeddem ara, neɣ ur yesɛi ara, ad yuẓam 3 ayyam, u mačči ccerṭ ad ten-yuẓam ɣef tikkelt, yezmer ad yuẓam ass-agi yiwwas, ad yernu ssmana ad yuẓam wis sin, mbeɛd wis tlata, neɣ ad ten-yuẓam ɣef tikkelt. Akka yeɛni i d tiririt ɣef usteqsi-agi. Aneggaru d-neṭṭef deg uḥric amezwaru, Ccix, kemmel-it deg uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit.